Tikilluaritsi Aningaasanik aqutseriaaseq. Uanga Tuparnamik ateqarpunga. Ullumi oqaluuserissavarput lottomik pisisarneq. Qangali ilinnialerama qanoq aningaasat aquttassanersut, atuakkat assigiinngitsorpassuit imatut oqartarput: Lottomik pisineq iluatsitsissangatinnanngilaq. Lottomik pisineq oorit asuli igitaapput allallu. Taamanili taamatut eqqarsaatigisalerpara. Kisianni allat atuarakku allatut eqqarsaatigisalerpara. Lottomik pisisartut amerlanerit qaammammiit qaammammut inuupput. Sipaarnissaq assut artornarpoq. Feriarnissamut akissaqanngillat. Lottomik pisineq neriuutimik tunisisarpoq. Sinnattorsinnaaneq. Maannakkut allatut isigilerpara sooq inuit lottomik pisisarnersut. Ajunngikkisi, tulliani takuss, piumagussi, siammartersinnaavarsi, likerlugulu. Bye.